Mi tambe ta malcontento pasobra cu mi a duna instruccion varios luna pasa caba pa e lugar e wordo cera y pa tur hende move djey. Nan tene ainda ke mi tin bay mira awor aki cu leiding di di korps kiko a sosode, pero en todo caso mi mi no ta di acuerdo amor ke sindicato a trece, pero mi ta di acuerdo ke trahadornan no por traha den condicion y mi a duna opdracht pa e koe stop. Aki ke ta snei añas caba y mesora cu mi a sali lugar, lugar ta malo, e ta siente malo y mi a geef door esey na leiding cu e na mester sali dje per direct. Y den pasado ora mi a geef e opdracht ey el a worde uitgevoerd, e bia ke no a worde uitgevoerd. Dus y sindicato ta na altura, so mi a bespreek cu sindicato tambe, sindicato mester a bay seka leiding. So mi mira sindicato bay pafor riba caya bay bisa cu gobierno cu bay tin niks te maken. Mi ke na final mi ta eindverantwoordelijk si pa tur e procesonan aki, pero Ora bo duna opdracht na bo leiding, bo ta verwacht e ta wòrdu hasi. Ami no, mi mes por bai saka nan. Mi sa, mi por saka nan tres nan sinta den un edifisio serka mi kinan, pero esei no ta e intenshon. E intenshon ta pa e organisashon hasi su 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 pasonan i pa e kos wòrdu opgelost. I mi ta spera ku e wòrdu solushoná tambe. Pasobra ami ta hel inakseptabel. Awor a sigurá ku tin lugá pa nan. I ku nan lo bai e lugá ei. I banda di esei mi ta keda hopi importante pa realisá ku nos a tin un edifisio pará bashí, ku ta despues ku mi a pone preshon riba kòrps nos a baha kasi ku mi ta 250.000 eldo pa un lugá bashí ku nos a i plus paga un otro lugá tambe ku esnan ku mester ta den lugá bashí ta ta pasobra mi a pone preshon mi a mira ku nan a move riba esei. Awor, mi ta keda hopi importante pa realisá ku si akaso mes ku bo no ta tin lugá, anto bo a sali di un kaminda ku polis a sali bai den un lugá ku ta pará bashí tantu tempu pagando p'e, bo por a hinka nan den otro lugá tambe. Pero nògmas a bai papia ku kòrso, mi mira kiko a sosodé, pero esaki ta den man di e leiding di KPA i ami no por verhuis. Mi a hasi den pasado bai mi mes i e ko, pero normalmente ora mi duna un opdracht e ta wòrdu uitgevoerd. E biaha aki no a wòrdu uitgevoerd, pero esei mi ta sugerí bo bai seke kòrpschef bai puntr'é. E ora ei kiko ta e vertraging ku tin? Pasobra ku ami no ta na altura di esei.